Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan si aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Karbi Anglong along arloso atum kesung keboi aputhak pen APHLC Women Wing atum KAAC adonri adung along kachesong asai kedengpon. Team Tiger NGO atum pen kedukdet arat atum aphan kanghon kangjinso pen kerap kepajir chimit mepinlang. 31 Assam angkangpi along Srimanta Sankardev Hongkho Kendro Sishu Yuva Ai Mantri Samura Langpher along pamanponji aphan than chimumai pamanpon. Dongkamukam rongsopi along APHLC mega rally along pen semi Chinthong havar along pen ongdung APHLC arat chetongdunji aphan kachesikpon. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Karbi Anglong along arloso atum pinanta kechokvan avelang. Arta kejumhek mate arta ke-ongmuchot asarpi atum aphan semi kachenek kacholangrem pen apran karmudet alam kelong adai kedovek atum aphanta pini anta sodak pen kangsai pipon thekthelang. Lasi lahai aputhak semi kedamtang Phre niphai 19 arni APHLC Women Wing atum pen chepatir piponsi Karbi Anglong Autonomous Council adonri adung along kachesong asai kedengpon. Inut banghini a-Karbipi atum kebe kecheso atum pen kehingno akam cheklemlo. Lapen labangso akehingno akam kecheklembom ahut semi mobile pen video cheselamsi labangso video abang non abangke social media along ke viral det ajok kachethang plup ajok pensi Karbi arat atum semi thrakdun nangkoklo. Bonsemi pini arni sai langno kacheklem atum aphan pini anta nep ingnangpon thekthelang. Lasi lahai sai langno kacheklem atum aphan keprapjin pen nep ingnangpon pele putangte, lapuson sai langno kacheklem atum semi kevang selang arni abangke aphai nangpatbom tahai pu. Lasi lahai sai langno kacheklem atum aphan ke aron ateng pen nep ingnangsi sodak pen akangsai piponvek nangji pusi APHLC Women Wing atum pen sodak pen kehangpon. Pini kachesong nangkok ajoine ke hijim meme, ingring meme, therak meme, sa-ur onglo la-an ke. Thihek pen kethanji adim abangke lalo non amat la viral videos kache-upload hamhamdet a-Karbipi lapen akengsang po atum kache-upload latum aphan under section 67 lapen 67A of IT Act 2000. La viral videos kache-upload hamham, kache-upload tantandet atum aphan immediate action enserak nangji. Pi apot pulo tangte, pini ke anut kaprek cheplanglo, penap ke komat ahem arloso pone. Lasi immediate non amat akehai Sar Tuliram Ronghang alangli methang kachipu DC, SP, OC ta neridengsi do pu apot alangli labangso press meet kelang pen, lahai a-news kelang pen alangli sitame ahoklo, nedet nelongri ingbodetpo, sa-ur turpo, hemprek longledetpo pu akehai Sar Tuliram Ronghang sitame amek jang thekthe set an alangli labangso press meet lang-iknon lapen nangli ahin pen DC, SP, OC atum aphan ta order pinon, non amat la action ennon lapen jail thapserak nangji. Jongsi lahai culprit atum aphan, rapist atum aphan, viral video atum aphan nep ingnang haihe pulote nelitum APHLC aso arlo asong atum ke ingtontelo pen viral video atum aphan nepvek nangpo lapen anpar sitame land patta inglong aso lapen Karbi aso atum ansi land patta kelongchot nangji. Hot kengsang aso aphan kedo a-Karbipi ke ladak Karbi Anglong East West Dima Hasao along sitame adim ke ladak ke chak thekthedet nangji lapen ke Shillong ason, Meghalaya government ason ladak sitame aron selam seraknon. Rong asar, rup asar, phumen phulok, burtimen, SGB atum pen chingvai serak ra kengsang atum aphan kedo atum an aphan ke la longle patta ta ingthan-et nangji. Athe non labangso akai ahut keduk keboidet arat atum kesung keboi ahut ke kerap kachetudun aphai sitame ing-aro asonsi thekpon longlo. Bonsitame monit hejan kachinghon kajinsi siroi lapen ke kesung keboi ahut ke kerap kachetudun akenangsot pu mathaponsi Team Tiger NGO amahang kepathek non het jonglang. Bonsitame keduk keboi rat atum aphan Team Tiger NGO atum pen kanghon kajinso kedo ajok pensi Team Tiger NGO atum pen keduk keboi arat atum aphan kerap kepajirdun chimitme pin asonsi thekponlonglo. Diphu Medical College and Hospital along kedukdet arat atum aphan sitame kerap kepajirdun chimitme pinlang. Lason thakthaksi kedamtang Phre niphai 19 arni sitame banghini kedukdet abangphu atum sitame Diphu Medical College along ansi nangchelangbomlo. Lapen alanglitum keso ketang-o ajok pensi prapjin pen abi kipi abang akenangsotlo. Lapu anat kesung keboidet atum sitame abi kipiji aphan penang an ke alanglitum pen sitame labangso avi sitame churiponlo. Bonsitame kelongledet ajok pensi aphi Team Tiger NGO atum aphan birta pisi Team Tiger NGO atum pen sitame tongsekot pen Diphu Medical College and Hospital an paledamsi labanghini atum aphan sitame akejoi pen avi kerap pajirdunlo. Team Tiger NGO atum pen sitame keduk keboidet atum aphan kanghon kajinso kethe-o pen joike pen kerap kepajirdun thek apot penang an arat atum sitame Team Tiger NGO atum aphan kechoro pajirponlo. Lapuson thakthaksi kedamtang Phre niphai 19 arni sitame Team Tiger NGO atum pen sitame avi kipidun thek apot kesung keboidet arat atum pen mate labangso kerap kelongdun abangphu ahem asor atum pen sitame Team Tiger NGO atum aphan ning aklong pen kachoro pajirpon. Lapen kevangsilang arni sitame Team Tiger NGO atum lapu-ansi kepangtang phunthuji lapen ke kangtui angdeng an sitame lapu-ansi keledunthu pen kesung keboidet atum aphan lapu-ansi kerap kepajirdun thekji aphan sitame Team Tiger NGO atum aphan sitame hirjume pajirdunthu. The Diphu Medical College, with the very incredible and resounding and very dependable organization called Team Tiger, an NGO here in Karbi Anglong, Diphu, have donated blood to our two patients, Sikari Bey from brother who came from Volongkom Aji, and my patient named Sarson Ronghang, also from Center. So they are very much desperately in need of blood. B positive for that 12-year-old boy, Sarson Ronghang, and what blood? Okay, group A positive. So in this hour of need, they made us very, very comfortable and very easy for us to think that, because humanity is what we always have to think. The word humanity and the practice of humanity have been murdered by we, all of us, from a certain aspects, if we are going to say. Therefore, Team Tiger's main ambition is to unearth and recultivate back the meaning of humanity. So, for that, members of Team Tiger NGO came here and donated bloods not only for the two patients, but also for more patients who need bloods here at Diphu Medical College. So for that, we are very thankful to them. And in times to come, let us cooperate and hope these Team Tiger members will cooperate with us forever. And giving blood means giving life. That is what we need. So this is the guardian and the parents of Sarson Ronghang and Sikari Bey are very happy with them, and to you all the media persons as well. So we must come together always to make this world very beautiful place to live in. We must work together as we have no barriers. We don't have any borders between the humans. We don't say that he is coming from Africa, he is coming from West Bengal, he is coming from Dima Hasao. We all are human, so human can only be helped between a human. That is what we are talking here. And the practice is what they are doing here. And this is very much acceptable. We have to regrow this, and we let us follow the footstep of Team Tiger. Thank you. Iklo, la Team Tiger atum aphanta kechoro athe ke lahenlo, monit kesung kerap pu pen ajoksi alanglitum aphanta choro parpiklo. Athe alanglitum ke monit atum kesung lapen monit atum akesung ke last lok kithi nangji an atum aphan sitame alanglitum kangthur apot alanglitum aphan choro parpiklo. Lasi kevangjilang apor ahut an sitame alanglitum ansose kerap thekbomji aphan sitame alanglitum aphanta ningthelo. Lapen ako kerap bom puta choro parpiklo. Pini abangke banghini atum aphan raplo. Neli Korte lapen inut akaprek abang ke amen Sarson Ronghang. Sarson Ronghang. Alanglitum banghini aphan vi pilo, alanglitum kesung kithi nangji anlo, bonsitame alanglitum laso avi nangdonate dun pen ajoksi non kethurji angring nanglelo, lapusi alanglitum aphan ta chorolo, non kevangji anta lapuson le alanglitum perap ponbom lonang, la-ansi neli ingtonkok. Ingdeng 31 Assam angkangpi Srimanta Sankardev Sangho Kendro Sishu Yuva asai mantri Samura Langpher along kepaman ponji aphan All Assam pen State Committee atum kachingvai pon ateng pensi non kevangji Phaikunu niphai 8, 9 lapen 10 nithom apharman Langpher ahavar Volongkom Aji Karbi Jutong Aklam along kepaman ponji aphan pher along sami hamphang asong kedo-an chetongdunsi keklem kedam kemesenji aphansi chingvai chingsai ajaimek sami peman ponlo. Bangso amei along sami alihaman pen EM Madhuram Lekthe, Bakula Municipal Board Ward Commissioner kedo-an, lapen ke rat asai klembangphu kedo-an, lapen kaprek kaprek rat chari atum ta chetongdunsi labangso ajaimek along chingki chethan chimum ponsi labangso ajaimek sami ingsamjin lapen mesen pen pachun pon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Namaskar. Pini dak nelitum Volongkom Aji pen Langpher ahavar along Assam angkang, mane Assam State program Sishu Jyoti lapen ke Ai Mantri labangso samaroh odhibekhon, Shankar Sangho odhibekhon pulo. Laso odhibekhon abang ke la non nangkeleji November achiklo, tarik 8, tarik 9 lapen tarik 10. Nithom apharman dak Volongkom Aji alongsi alanglitum State Committee pen daksi adim kejongpon. Lasi laso adim kejongpon ateng pen alanglitum dak Langpher ahavar along song do-an, hamphang asong do-an, lapen ke jutang asong, lapen amei asong, kaprek kaprek asong do-an pen alanglitum bidi suri ke-enji apharman pini la alanglitum ladak mei nangphaiklo. Laso ateng pen ilitum dak Langpher along hamphang asong do-an lapen ke methang methang akhei asong do-an atum kami dak pini chetongdun. Apor ardi chipidun. Non nangkeleji labangso odhibekhon abang mesen pen pachun ponji aphansi akhei tin along hamphang asong do-an atum kami bidi suri chipidun. Lasi isi pen alam abang ke ning arong lo. Dak ilitum Langpher along, dak Volongkom Aji alongsi lapuson mei thektan nang-ibiji, labangso alanglitum adim kehot pon nelitum ta ning arong samlo. Lapen ke itum ta kadokave dak khei do-an, Langpher along khei do-an atum sitame kacherap kachetudunji aphansi nelitum chesiklo. Pen mesen pen itum pachundunji aphan sitame bor-idunpo. Jate kaprek alam ke avedetji aphan abang ke akhei tin atum sitame labang ke arpu chendunlo. Lapen bor-idunji aphan lamchak chipidunlo. Lasi nelitum labangso Sishu lapen ke Jyoti Ai Mantri labangso odhibekhon abang ke nelitum mesen pen pachundunji aphansi chesiklo. Lapen ke alanglitum aphan mesen met pen labangso program labangso amei kechun thekji aphan hirjume pajirdun. Lapen ke ladak itum dak Assam angkang kaprek kaprek a-district pen ta pen an vangji. Kaprek state pen ta vangji pusi nangthanlo, Meghalaya pen ta vangji, Arunachal pen ta vangji, pen ke alohi alanglitum la, itum Oxomiya latum ke isi thekser akhei pusi chipulo. Alanglitum akhei angbong muchot thek muchot India, Assam pen angtan, Delhi pen ason, Bangalore pen ason, lahai ta vangji pusi alanglitum mei kepha lamthe along alanglitum pachini ponlo. Lasi ilitum tame methang adim along mesenji aphan abang ke ilitum kadokave ta cherapdun nangpo pusi neli ahin pen tame choningri pon. La-an pen neli ahin pen abang ke. Non kevangji Phre niphai 25 arni Nijang Karbi Anglong Dongkamukam arongsopi along APHLC rat chari atum pen mega rally sitame padoponpo. Labangso mega rally along sitame Chinthong constituency angkang along pen sitame ongdung APHLC arat atum kachetongdunpetji aphan sitame chesik chedangponbomlo. Lapen kedamtang arni ahut sitame APHLC mega rally ahut pen sitame raikom saiki atum pen tovar ebeng along rat atum aphan pini angkekhangdun do. Non kevangji Phre niphai 25 arni raikom saiki atum pen Chinthong havar arat atum aphan jongsi tovar ebeng along khangpet puvoiphit sitame Chinthong havar arat atum ke labangso mega rally along kachetongdunpetji aphan sitame chesik chedangpon pamelo pusi pachinipon. Niphai 18 arni nelitum dak Chinthong CC committee pen kopi pusi nelitum ta mei kedeng nangkok ma mate asap suet pu krung chingsai mei kedeng nangkok ma pu athepi alam abang lapulo. Non kevangji Phre niphai 25 arni dak Dongkamukam, West Karbi Anglong Dongkamukam along mega rally APHLC pen kapadoponji pu along nelitum sitame un-an pen Chinthong arat abangke un-an pen armu okso kedo-an abangke chetongdunpo. Lasi halabangso amei along nelitum aphan sitame chu kedamtang Diphu a-rally ahut ason dak Amtereng pen nangkekhang nang rambeng nangphan nangkepi pu halabangso angdeng ason dokokji ne aveji ne hala an abangke nelitum sitame chinidetlo. Lasi nelitum abangke un-an rambeng nangphan le do sitame nelitum dak Chinthong CC pen abangke Chinthong arat pen abangke chetongdunvekpo halabangso arni abangke. Athe ilitum non ilitum akhei nangvi rangrang ason ilitum laso ahut jongsi ilitum armu okso chetudunde chingrumdunde chepangsomdun thekthelang pulote ilitum aphan me herang mate kethi rengjeng a-TV asonsi non nangmantanglo. Lasi ilitum Chinthong arat det pu kalilo, Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao lapen every constituency an sitame armu okso do-an pen chetongdunpet nangpo pusi nelitum Chinthong hui pen sitame nanglitum aphan do-an aphan sitame nangchiningri-iklo. Pini abirta abangke la-an pensi kepangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.